егитъёслэн парламентазы шедён понна улыны кулэ Удмуртиын, малы ке шуоно со Удмурт Элькунлэн егитъёслэн парламентэз ведь, 18 арес тырмемын луыны кулэ, 18 аресен 31 аресозь. 31 арес тырмемын ни ке, со уг быгаты ни пыриськыны егитъёслэн парламентазы. Татчы шедён понна кык амалъя выдвигаться карыны луэ, шуом ни ведь. Ачид куриськиськод, заявление гожтӥськод, лыктыса, мынам егитъёслэн парламентазы ужам потэ шуыса, яке кыӵе ке егитъёслэн огазеяськонзылэн дэмламезъя. Со понна та огазеяськонлэсь со вайыны кулэ протокол. Кенеш люкаськиз, ми та адямиез дэмласьком шуыса, сыӵе протоколзэ собранилэсь со татчы возьматыны кулэ. Со сяна, егитъёслэн парламентазы шедён понна люканы кулэ кинюртэмъёс, подписьёс. 250 кинюртэм, подпись люканы кулэ кандидат. Со подписьёс одно ик люкамын кулэ луыны егитъёслэсь. Озьы ик 18 арес тырмем но 31 арес тырмымтэ адямиослэсь. Мукет сямен вераса, со песянаезлэсь, песятаезлэсь подписьсэ басьтыны уг быгаты. Одно ик со егитъёслэн подписьёссы луыны кулэ. Вань со ужез лэсьтоно 10-тӥ инвожоозь, 10-тӥ июнёзь. Вань на эшшо мукетыз курон. Со кыкетӥ этапаз конкурслэн эскериськоз, егитъёс ӵектыны, возьматыны кулэ проектсэс. Со проектсэс, ӵектоссэс соос защищать карозы сэре нимысьтыз кылдытэм конкурсной комиссия азьын. Валэктозы, мар карыны соос чаклало та проект улонэ пыӵатыса, малы со кулэ, кыӵе проблемаез, кыӵе ужпумез со сэрттэ-пертче. Та конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчоз сӥзьыл пал, яке август пумын, шуом, яке сентябре. Нош йылпумъяськыны кулэ егитъёслэсь парламентсэс кылдытон октябрь толэзе ини, куке конкурсной комиссия ваньзэ кандидатъёсты эскероз, куке дэмламын луоз ини депутатъёслы сессиын юнматыны та списокез. Пусъём на, дыр, созэ но, егитъёслэн парламентазы туэ 60 адями пыроз, азьвыл вал со 55. 30-зэ келялыны кулэ муниципал кылдытэтъёсысь егитъёслэн парламентзы, быдэн одӥг адями келялоз. Озьы ик мукет 30-эз быръемын луозы вот вожвылъяськон, конкурс амалъя.